la saciedad, lo que te llevaría a comer de más. Esto va a favorecer un aumento de peso, incrementar los problemas cardiovasculares y la diabetes, provocando complicaciones hormonales, incluidas la elevación del cortisol, hormona del estrés, que cuando está muy alta puede causar inflamación y otras complicaciones metabólicas. No pases por alto esos ronquidos, ya sean tuyos o de tu pareja, porque mejorar la calidad del sueño es fundamental para evitar estos riesgos a largo plazo. Es importante que consultes a un especialista y recuerda, sé feliz aprendiendo a comer con Nutrióloga Pinillos.